Aprite nu poco, 'a scazzettella no mese 'e luglio. Donna Terè, parlate sola? Che v'aggia dicere, donna Ermelli, che v'aggia dicere? Stammo troppo lontano, non posso parlare. E mo vengo vicino a voi, così parliamo meglio. Ecco qua. Guardami una curiosità. Mio marito vostro sta facendo ancora un pisolino. Donna Ermelli, e mi volete sfottere? Secondo voi marito, ma a che ora che può fare? Tutti i giorni di preciso si arretira. Si abboffa con un piatto di zita casazza, non mi ruote con parole mulignane. Una bottiglia viene in da capocchia e poi si volta un coppo letto con una una fraccia. Ma perché? Il marito vostro non può stesso. Ecco, dici che fa, tale e qua. Poi 7:30 si salsa, sento eletta e se ne va insieme al marito vostro a giocare e a si fuori sto rovina. E che ci volete fare, donna Ermelli? Chi il marito, mio marito vostro, conosce la piccerina, ci ha fatto per gli stessi vizi suoi. Ma questo non fosse niente. Se almeno la sera mi guardasse un poco, che faccia, mi tuzzoliasse un poco, voi mi capite? Oh, ma non mi capisco. Io me l'ho pigliato più grosso pensando che gallina vecchia fa buon brodo. Ma che? Sono 3 anni, donna Ermelli, 3 anni che non bevo nemmeno l'osso. Figura, che adora mare mi sono accattato pure una bella vestaglia trasparente sporando roscetano qua. Voi mi capite? Oh, ma non mi capisco. E allora? È stato peggio. Ha detto che ha fatto questo bello per mosca. Ma si è avuto da quella da parte e si è fatto un suono fino a macchina. Certamente a voi queste cose non vi capitano, è vero? E chi tale e quale. Solo che io mi sto zitta perché mi metto scorno e papà. Ah no, donna Ermelli, invece parlo. Io a Lucca e strillo sempre io. Il risultato qual è? Mi fanno pernocchia e sta terminata volta. E io, ti sei segato il collo. Stamattina mi sento leggero come una piuma che galleggia sul mare liscio. Oh, come la nonnessa che galleggia sul mare di Margellina. Nefali è che c'è tra sta monnezza del mare in Argellina. Ma ragazzi, Sentite una cosa nuova, re. Feli, ma che c'è azzecca sta monnezza del mare in Argellina? Sai, la monnezza non è leggera e non galleggia, scusa. Sai che passato? Si sempre lo pazzo. Eh, Pure a prima mattina. Perché Poi, e che fa ancora aspettare? Non vedi che è uscito il tuo signore padrone? Quindi susati e cedimi il passo. Ma sosa. Oh! Oh! E tu stai ancora aspettando? Non vedi che è uscito Monsignore? Quindi susati e accarezzami il passo. Voglio trasere e pigliamo un bastoncino o cappiello che tra poco devo uscire. Va, va. Ehi! Oh! Stai a parte lì. Vieni a mangiare, un cappiello e un bastone. Oh bastone, sono 3 anni che l'hai perduto ti si scusate. E mi scusate, mi scusate, non si per la mamma, capito? Sai, ma tu fai schifo quando ridi, sai? E allora pigli l'ombrello, Ah, con l'ombrello mese e luglio. perché la luce non c'è. Non sai che è cambiata l'atmosfera. Oramai il sole ha fatto il buco nell'orzata. Ma qua non so, non so, non so. Io poi scopettino per il gabinetto. Brava, hai detto proprio buono, lo scupettino nel gabinetto. Chi ti sta proprio buono? Va, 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 va. Bravo Felice. Bravo Romano, dai. Bravo, la donna così va trattata. La donna va sempre sottopressata. Bravo sapete. La femmina è sempre sopressata. Però non io capisco sempre una cosa buona. Ci vuole tiraggio per parlare questo, non ci capisco. Ah, da giacca. Ah, va bene, ah. Allargo poco, metto un po' in direzione della manica. E ho perduto proprio, proprio l'abitudine a mettere i buchi a a me. Ah, vabbè, sono, sono di buchi, eh, eh, uno qua. È nata sta qua. Eh, allora, allora sta sto buco. Cacca! E gambe belle, ah, infila a me la buona. Ho capito. Eh, ho capito, gambe belle. Te, oggi trovato solo questo. E che già polizia, un uomo per macchina, non ci capito. Sì, che sto capiglio un bastone. Grazie moglie. Oh, Nazareno, ma vanno in da cantina a vendere si pacca un po' frutta. Mi parla. Sì, no, E meglio parla. ma non ci parla. Ma lei ha parlato moglie? Ehi, ha parlato, che dici? E come ti si permise di parlare? Quante volte ti già detto che prima di parlare con me fa la domanda in coppa la carta bulla? Se tu come scippi mazzata in mano, ma tu questo tu, e che è stato? Tieni! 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 Ma sta sguarrando proprio. Ma sta sguarrando. Sta proprio accidendo, sta, sta proprio accidendo, sta. Padre! Non posso passare male. Moglie mi è svenuto tempo che le voto non si chiede con faccia ma fare E qua boffonare una volta mazzata, amo per questo. Tu ci va con l'acqua forte, non ti preoccupare. Ehi! Oh! E tu hai parlato? Quelli non ci parlato proprio. E parla, parla, dici la zia, che pure faccio con qui, parla di voi, parla. Ma già dice. Offendimi, dici qualche parola. Ah sì? Eh. Tu sai che sì, se non va chi si frascia. Ma chiamate che questo fraccia, da, da me. Più forte, più forte. Oh, sai che sì, la spota è mulignana frascia. Mulignana fraccia, da me, a me, mia moglie, più forte, più forte. Si la spasella e cupar vuole. Allora da Cina, stai sentendo, da me, più forte, più forte. Si non sa che scorze patane. Mi va da un posto e voluto male. Ma allora hai parlato, ma allora hai parlato, ma tu sai che può parlare con me. E che c'ho certificato di residenza storica. E che c'ho certificato di morte. Io parlato con l'usso, l'asso dell'osso, li vedo all'uovo, capito? No, no, la giaccina, sì, la giaccina. Eh, ti, ti, ti. A Luca, a Luca. Mara, non mi faccio niente, aiuto. E chi non sa andare così? A Luca, sta Luca. Ah, ah, a Luca. Va. Ah, l'ha già pulizzato tutto il ripusticchio, l'ha già pulizzato. Grazie. La giaccina, la giaccina che l'ha disgraziata. Ma che stai guardando la povera? Ah, mia moglie, mia La moglie. moglie se n'è entrata. È entrata. Però eh. pure io da amico ti girerò un consiglio. Eh. Sei troppo duro, troppo, troppo. Una volta. No, prima era assai più... Certo. No, insomma, la candeggina, insomma. Certo, è anche vero che le nostre donne sono remissive. Ah, no, no, perché sarei giù. E femmine nostre sono depressive, per carità. Ma capisci sempre una cosa per un'altra, remissive, stanno un po' sotto pacca. Sotto pacchera. Anche perché Però, lei sta facendo. noi apparteniamo a quella razza La razza è l'uomo, sì. che al momento di dimostrare la loro mascolinità Eh. non ci tirammo a rete. Ai. E pensa pure tu, Eh? pure tu. Ah, sì, io pure io non mi tiro mai indietro e penso pure tu. Ecco, Feli, a mia moglie le do tutte le soddisfazioni, Pure io. specie nel campo sessuale. Ah, hai detto, ma non E pensa, e pensa pure tu. Sapete, un piacere che fa. Quando parla con me, soprattutto mi dà tenere. Ogni tanto c'è soprattutto la bocca, non ci capito. Ah, pure tu, dici pure tu, tu vai pure tu, Anche lei. tu, pure tu, Ah, parli napoletano. no, parla un'altra cosa. Feli, come mi ha già spiegato, io mi sento un uomo duro, un uomo vero, una specie di John Wayne. Tu, io mi sento Gregory Pack. Io mi sento Spinge e Frost. Oh, Io mi sento Saverio Stallone. oh, Io mi sento Roberto Unino. oh. E che è passato? Uomini duri, uomini veri. Ah, io mi sento Dustin Hoffman. Vabbè, mi sento Sergio Bruno. Ma di ma che c'ha zecca su Sergio Bruno? Perché quando mia moglie mi fa capire che può fare poco amore, dice che la canzone di Sergio Bruno, che la fa uno solo, che noi la fissa. Ci sembra pazzariello, sempre vicino. Sapè, tu mi vedi mo? Eh certo, Ma vedi mo, su. è che sto giocando. Mi davano 20 anni fa. E vent'anni fa, e vent'anni fa tenevo 10 anni. Ma perché ti 10 anni di Chicago, eh? Non teneva la malizia mo. Quando usciva in tuo piccolo, dico tutte le femmine che me ne vengono incontro a me a così che La fa. buffeva. Ah, ma mi accarezzava. E le prime che me ne sapeva, che tutte le femmine mi chiamavano Sapunà! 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 Ramparè! Ma perché facevo 'o saponaro? Ma qua saponare? Lo saponariello, lo saponariello che mi ha confuso le idee. Buongiorno. Buongiorno, saponariello, sta sempre piezza a roba vecchia, eh. Eh, oh, lì, a roba è vecchia, ma chi vota sono tutti figlioli giovani e Eh, buoni. O saponariello ficco bene. Eh, aperto una storia, dai, questo è pericoloso. Io la storia mia, Aspettate, cerchiamo, sfruttiamo Eh, poco. Cominciamo da voi, eh, faccio proprio sentire, non volevo permettete. Prego, prego, noi prendiamo prego, una, saponariello. una boccata d'aria, prendiamo, sfruttiamo poco. Tanto sì. Signora Squarracane! A sguarraciuccio non ci sta. Non sto parlando con l'amico mio Saverio. Capito, no? Signora Carlotta! Fa prima via tua botta. E non fa capire però. Volevo, quell'amico vostro, che ci di pazzia sta No, siamo allegri, siamo allegretti ma non troppo. Signora Filina! A dire fino alla fine. Ma ma volete far fare sì o no stamattina? No, stiamo parlando io e Saverio. Ecco, la mia facita quello fa una piacere. Eh, Saverio, mi ci piace qualche caffè. Eh, mia moglie è svenuta e non me l'ha potuto preparare. Eh, ma pure mia moglie ha preparato la, la macchinetta. e- Allora approfitto. Eh, amici, dai, io un caffè mia moglie. Permesso? Giovanniero, posate, tengo una bella cosa per te. Va bene! Giovanniero, posate pure papà domenica, papà di panna Giovanniero, posate pure a domenica, tengo un sacco di roba però, però vieni prima che me innamorata mia. Va bene! Signori, non possiamo che per due, perché una bella mappa della nostra, lo cantè. Ma chi è? Guarda chi la mano tu aiuto, ma... Ma che buona, messi femmine, sono son prive passare per quartiere che mi sono culo, ma quando è bello, dicono che sono bello, che sono fresca, che già fa? So bella e so fresca, che con me però non tutto quanto ci spuntano. Ah! Un sacco, lui l'ha visto, maestro, però io un sacco tengo e ne manca tanto rosso, però ma ci arrangiamo. Care, non metteteci il pensiero con me, anzi, forse è meglio che vi faccia sapere. Oggi sono stato appuntamento con tre, una e cinque, una e sette, una e nove, e mo con te. Alright, sono very nice che ci posso fare. Ah, so scicca, fumo le muratte e mangio baccalà. Ah, pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Geratiella Casanova alle donne dice sì, uè. Mamma. Pardon, tengo tante donne, ma che faccia di? Geratiella Casanova alle donne dice sì, sono per i nice che ci posso fare, fuma doppio filtro e gioca a baccarà, ma come le donne sanno rassegnare, Geratiella Casanova lo volete, sto qua! Pa, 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 pa. Eh. Quanto siete belle, per me. Ciao, bella, però, ogni vera, ogni vera, è come sono buono, si bagna questo quartiere. Uè, qua c'è sta gelatiella, o saputariello vostro. Giovanniero, è una settimana che ti aspetto. Tengo una papà di panni quasi nuova, da come li a Sì, le colline sono in fiore, è la volta che si scesa, perché la mappata non me l'hai portata tu stessa. E non ho potuto, la mappata mia è grossa e pesante. Tu personalmente ci metti in mano. E ci metti, ma non ti preoccupare, non ti preoccupare, quanto sei bella. Giovanniero. Chi è? Bella, madonna mia, la dama bianca! Quanto sei bella, dimmi. Sai, in coppa ci sta nonna che tiene una botta antica che ne sopra e bottiglie. Hanno la botta nonna mi tiene 90 anni, io vero, la sì, io vero, è una botta assai vecchia. E allora te devi feligna. Giovanniero. Mamma mia, bello, non capisci niente più. Ai ta nonna che si tratta buona tra botte con tutte sopra. Ah sì, senti, ringi la nonna tua che pigliasse i tappi e se mettesse a una a una coppe i tappi le bottiglie di maronna, maronna, balcone Napoli, eh? E invece di guarda a, a, a boatta, no, la pigliasse per sempre e a tassintà munizia, a me non serve. Ma fosse scemo! Io ho già visto la botta da nonna Mafalda, una botta bianca e grossa così. È una boatta di valore. Durante la guerra i soldati salivano in coppa a casa della nonna, poi faceva mangiare e si cuccava in letto con essa. Poi durante la guerra scetava, ci metteva a boatta innanzi e i soldati ci buttavano i soldati. Era una specie di croce rossina. Sì, prestava pronto soccorso in coppa Ruanella. E va bene, vi accontento, va bene. Quando si Io sta ancora qua. Due caiotte se l'hanno visto sotto e fatica. Giornatiere, finalmente sei venuta, eh, Pietana? Giornati, Chi è? Madonna mia! mi sono decisa, vieni con me a Bascio Parascia, che ti faccio vedere che la cosa che ti promettetto il mese passato. Mi pare un chef là fuori all'acqua. Mamma mia, sì, non ti preoccupare. Ciao. Senti, ma oggi ci ho portato un sacco piccirillo, eh. Vuoi dire che venga la settimana che trase, non può passare con me. Ciao, beh. Ma che ti mi ha preso una cosa? Questa è una buona idea. Giornati, ti consiglierà vedere la cosa Clementina, è bella assai. La tua ci ha fatto vedere pure a me e a Raffaellini, o meglio. Sì, io vero. E l'ha fatto vedere pure a tutte e sette frate mio. Sai, ma questa è la cosa, la voglio tutti quanti. Giornatiere, vieni la settimana che trase, sei Pasco, Rafì, Ricella sta tutta Pascale, che cosa mia soi, se ne vede benissimo. Va buono. Scusate, signora Clementina, soltanto una curiosità. Beh. Ah, sta cosa è la vostra. La potessimo aprire l'amica mia. E come no? Siamo uniti ma non capiamo senza niente. Si tratta di una collezione francobollo che è bella su lei. E tu sai, ce ne potrei anche parlare. Ma fa questi francobolli? Che francobolli? Avete capito? Stamattina il giornatiere non può fare casa. Lo so che è Rafì, piccolino. Andiamo a fare servizio. Dice buono, andiamo a fare servizio. State buono, giornati. E la prossima volta che viene, porto un sacco più grosso e più lungo, magari ti ha buttato un sacco più È una parola, aspetta che dai. Ma io che ci posso fare, non volevo, ma che faccio a si Non hanno capito che io uno sacco tengo e non è manco tanto russo. La buona riesce a marcia te, tanto attienti che può trovare tu qualche femmina che mette essa in tuo sacco a te. Ah, donne, donne, eterni dei! Donne, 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 do. Donne, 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 do. È scabroso le donne studiare, son dell'uomo la disperazione, mentre cuori un mister sempre son. Uomo, donne, eterni dei, e rovin del visin tutto c'è, dallo sguardo soave e fedele, rosse o brune oppure biondine, che fa l'uomo sempre burlato sarà. Donne, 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 do. È scabroso le donne studiare, Uomo, donne, eterni dei. son dell'uomo la disperazione, Uomo, donne, eterni dei. mentre i cuori un mistero sempre sono. Uomo, donne, eterni dei. Uomo, donne, eterni dei, e rovina il vicino tutto c'è. Uomo, donne, eterni dei. Dallo sguardo soave e fedele, Rosso brune oppure biondine, che fa l'uomo sempre burlato sarà. Donne, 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 donne. Bravo Saponariello, state attento Saponariello. Fa quello che fa, fa. A proposito di mappata, eh. che moglie vostra tresna qualche bella mappata a Merà. Ma veramente io e la moglie di Saverio, tene due mappate, ma sono piccirilli. Sì. Non sono proprio due mappate. Sono due mappine. Veramente la sola, una una bella. Va bene, vuol dire che passa più tardi per qualche altra signora. Va bene, Salvare, roba bene. Qua, buon lavoro, Saponariello. Eh, Che si dice che 20 anni fa, io ero prima di scipa mia Savino. Come fanno a dire sto? Buongiorno! Sta Catiello, questo è un marioncino del quartiere. Lo conosco pure. Sapendo chi chiama confidenza. Se mi stimi non gli diamo confidenza. Non gli diamo confidenza. Don Felice Bello, buongiorno. Uè, bello voglio, come sta? Benissimo, benissimo. Benissimo, benissimo. Non ci vuole la conferenza. È venuta nell'occhio, sa bene, è venuta nell'occhio. Dimmi, dimmi, che sta? Felice, stamattina ci fatto un affare. Sati, gli affari che tu fai a noi non ci interessano. A me non interessano, interessano a te. Anche a me non interessano. Non ci interessano. Ah, vabbè, non mi interessa. Non, non ci ci interessano. E state pure. E che si tratta? Oggi mi tratta Nicola Ricchiamuzzo, un milone. No, mio milord, no, domani non gli diamo confidenza. Sapete, sempre sì, non, Non gli gli diamo diamo confidenza. E che dai? Dai. Ma guardate sti caramelle, ma è che aumentano la potenza sessuale. Uè, uè, oh, Oh, e beh, eh beh, una proposta simile a noi. una proposta simile a noi. Ma tu non ti sei accorto che a rete tengo... Che a rete tengo- O papà, parla che O sei tu, papà- tanta zitta, parla qua, parla sempre. E tu parli solo tu. Le stesse cose che dico io. Mamma mia parola. Ah, a noi non ci interessano queste pillole caramelle che fanno aumentare la potenza sessuale. Bravo Felice. Ah, a me non interessa. Ci interessa a te? No, no, Felice, anche a me non interessa. Non ci interessa. Io abbasso e stupendo. E pure io basta è stupendo. Tu pigliati sempre, insomma, mai sapere. Ma tu non si può mai sapere. È meglio così. Ma per precauzione, Per precauzione. data l'avanzata età, A me. pigliatelo tu. Aio, hai fatto parte sempre la malavita, sai sì o no? Tu hai fatto la malavita. Hai fatto una malavita che sono nata. Sai come mi chiamano a me? Come chiamano? Mi chiamano Santo Can, la tigre della Magnesia. La Malaysia. La Malaysia. La Malesia, la Malesia, non ci interessa, non ci interessa queste pillole che Non ci interessa. Non ci interessa. Ma vabbè, non mi interessa. Non ci Non ci interessa. interessa. Quanto Quanto costa? costa? 500 lire all'una. Economiche. Sono economiche, non buon prezzo. Vabbè, sì, sapere se ne piglia due, io me ne piglio pure io due, ma io me ne piglio per curiosità. Io me ne prendo per curiosità. No, a te è sempre necessità. Ma qua necessità? Ma lì mi piglio pure per curiosità perché io sono curioso. Ah, chi l'è curioso che Ma t'avessi a credere che mi piglio per chi l'ho fatto Per là? chi l'ho fatto là? Per chi l'ho fatto là? Ehi, basta messo per calma. Da me non è riuscito. A me vinta. Vinta pure a me. Hai pure fatto pure. Siete fortunati, tengo i pacchetti vinti. Ah, già te ne per confezione, capito? No? Già te ne per confezione. Quanto hai detto che costa? E so vinta a 500 lire all'uno, sono di pacchetti ma te 20.000. 20.000 lire, una parte mia 10.000 lire, io non sapevo, io non me lo trovo in quasi, non voglio solo. Ma ci sono andato porta poi la parte lì, sapevo, visto 10.000 lire. Come al solito. E vabbè, Ma bella la prossima. cassa ne 10.000 lire, mica. E capo a te. Ma bella, eccoti qua, ehi, eccoti dei soldi. Grazie, statemi pure. Vieni a calama qua, sta camera nei soldi falsi qua. Ehi, non c'è cosa dire. No, non dico nei giornali. No, oh, ma carità. Oh, questo è giusto. No, ma per sapere, sapere. È buono, è buono, è buono. Sapete quando mi hai prestato tu? 10.000 lire. Perché 10.000 lire? Grazie. Quando viene che fino? Due pacchetti 20.000 lire. A parte a me quando è? 10.000 lire. A te quando hai gelato? 20.000 lire. A me 10.000 lire. Ma tu sei una cina? Ah, No, hai ragione, non pazziase. Camera mi chiede i soldi. Grazie, statemi pure. Ah, va, vai, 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 Che facessi, per 10.000 lire. Vabbè. Dopo dei tu che devi preoccupare. Quando ne hai prestato tu? 10.000 lire. Perché 10.000 lire? Grazie. Quando viene il pino? Ma cominciate una volta, datemi questi soldi, eh. Tenete sempre ce ne passate. Vabbè, devo scherzare. Ricciu. Le pillole che fanno aumentare la potenza sessuale. E secondo te esistono le pillole che fanno aumentare la potenza sessuale? Posso pataterno. Ammesso e non concesso. Queste pillole fanno aumentare la potenza sessuale. Secondo te, a me vinto soltanto. Quello ci va una cassa. No, ma che dice a me mi basta la metà, la metà. Hai ragione. Per carità, soltanto per curiosità. La Io, curiosità di- sento, io mi vado rinda, a voce a voce porto in successo. E gira da grada No, per carità, che già queste A cose. noi la potenza sessuale. Sessuale, io chi paga città, che già fa queste cose, non mi fa... Felice. Ma ci scudare le sigarette in coppa alla tavola. Io l'accendi sigarette. Mezz'ora dopo l'esito. Salve! Salve! Salve, non ti sforzare troppo. Può essere fatale. Hanno funzionato e pino. Niente di meno. E come hanno funzionato, sai a te? Hanno super funzionato. Mannaggia la vita mia. Io non pensavo che non niente, io invece... Mamma mia, a me mi ha cacciato tutte e via. Niente di meno. Bravo, ti fai una buona vecchiaia. Che le pillole sono buone, sapete? In mano mi faccio portare un'autocamera. Pure io faccio portare un tir, voglio un tir. Sì, si face pure una distribuzione per la sala, cazzo. Senti, mi sento ancora tu, sai, facciamo una cosa. Che può fare? Andiamo insieme al teatro Margherita. Là c'è sta quella stessa Trattolino. Trattolino. Quello che pezzo un po' là, eh. Là c'è sta una ballerina che appena mi vede vicino alla passerella, mi mette sempre annanzi alla passerella, appena mi vede fa sempre così. E che vuoi? Ho 10.000 lire. No, ma cosa non importa? Cosa non importa? No, ma non ci avrebbe bene. Andiamo, ti seguo. Andiamo. Il tuo fido, sono il tuo fido. No, io sono fidente, non ti preoccupare, potrà stare con gli occhi. Andiamoci, andiamo, sai. Deve dare, deve dare. Andiamoci. Fammi, devo dare! Cammina. Fammi, devo dare! Gesù, Giuseppe, Sant'Anna e Maria. Donna Che Teresa, sono numero? donna Teresa parlate sola. Certamente mi è capitata la stessa cosa a me, oh, beh. Ora poi, donna Armeli, ma come si può fare? Erano 3 anni che Felice stava in sciopero. Oh, was. Oh, mi già se ne misi in pensione giovane e giovane. Donna Armeli, e che è successo? Si è sciatato il fuoco dove Vesuvio. Ma che dico il fuoco? Fu! No, lava! Figurati che a un certo punto finito bagno e tanto sono uscito quando si è ghiunto. La stessa cosa è successa pure a me, oh, Natalie. Ma la prima volta che ho visto a marito che poi le luccia fuori. Ma vita figurati che a un certo punto ha fatto vedere che sono svenuta. Però, donna Ermeli, oggi visto che prima che Felice si appicciava, si è pigliato due pinnole piccerille così. E allora una scusa io me l'ha già rubata due. Pure io ho visto sta cosa e ho fatto la stessa pensata cosa. Me l'ha già rubato tu e me l'ha visto cattivo. Donna Ermeli, facciamo una cosa, pigliamo a mangiare pure. Mi metto paura. E che paura, donna Ermeli! Che una rabbia stanotte non può venire. È pure riuscito buono. Siete pronti? Pigliate pinna. È uno, è due, è tre. E credo, Ermeli, che non succede niente. Aspettiamo un attimo. Aspettiamo un attimo. Ma non è... Madonna, Non è Ermeli! donna Teresa. Non è Ermeli, mi sento male! Oh, donna Teresa, io mi sento tutta una vampa. Non è Ermeli, mi sento fuoco tutto pizza! Mamma mia, aiutatemi. Non è Ermeli! Mi voglio nonna! Pure voglio no. Guardate, nonna! Ma Teresa, non vedo nessuno. Non passa nessuno a casa! Sta male, roba vecchia! Donna Ermeli! Donna Teresa. Nonna! No! Come posso servire? Sapunari! Sì. Veramente ci serve per un'altra cosa. Sì, un'altra cosa. Guardate, ve lo dico subito, io un sacco tengo, e nemmeno manco tanto rossa, a roba che ghiaccio mettere per prima in che si tratta? Sapunari! Tengo la fornacella arrugginita e siccome mi serve ancora mi la pulizzare poco. Che faccio Ferrara? Senta a me, tengo la fontana che scorre e tu ci metti la tappa. E che faccio l'idraulica? Vecchia, ma come la fornacella mia? E a me mi vuoi mettere la tappa? Un momento, un momento, io non sapessi manco mettere in Ma mano. tu ti chiedi mettere in mano? No, mettimi prima tappa. No, No, prima dove? Donna Ermeli, ha aspettato tu rivuoto e come sta tu qua, donna Ermeli? Siete che parla. Che è stato infuocato tutto e due! Che non ci vuole un sacco, ci vuole la bomba dei pompieri per posto tappo. È un momento, a roba che a che già serviva prima? Prima me tra... No, prima a me. Ma lei che fa? Prima a me. Ah, ci capito, donna Ermeli? O Sapunari non può fare carta. Allora, diciamo. Eravamo qua. Oh, Aiuto, aiuto. come avete fatto a E ghiottere? tu dico, come mi si va vicino alla fornacella che Aspettate, dove mi piglio un sacco? E ci chiedo ma... Dopo la madre. Oh! Sì, la fontanella. La scassa in capo. Signore! Non c'è la male. Devo dare, mamma mia, ma la zecca, ma che Hai visto? Hai visto, Samuele? A Valdolini che ti ha fatto conoscere, appena ti ha visto come ha fatto. Una curiosità. Ma perché ha fatto? 20.000 invece 10.000. Cosa avessi benestante? Sapete, questo fatto non lo deve sapere nessuno, né che, né chi che sia, capito no? Un top secret. Sapete, l'off limit. Sì. Non lo ha da sapere nessuno. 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 Ma io quando te sanno fatto questo, che figura facciamo? Ma perché pazzia? Stiamo dicendo 20 anni fa. Eh, Era prima da uscire. Ah. Che tutte le femmine. Mamma mia, quanto me! Non fare riccio. Meno male, meno male che faccio trovare, state ancora qua. Ma sta, cadi, ancora posso parlare, cadi, ah, io non la so. Come non è? Forse mi pure la so. Che c'entra, so? Dicetemi una cosa, l'avete pigliato che lì caramelle? Niente meno, ne abbiamo quattro. E pure me l'ha pigliato qua. Mi vanno per la cascia. Qua cascia, non sia mai, abbiamo combinato qua. Ma che cosa? Ha incontrato una auto milord. Ha detto che su tutte le persone ipertese che si pigliano che lì caramelle dopo mezz'ora e poi anche dopo un'ora si ha un effetto secondario. Non sapevo questo effetto, cadi, ora non si sente camminare, ho rietto tiro per riposo. Non è questo, non è Si questo. sente le cosce che fanno Nicolino, Nicolino. Giacomo, Giacomo. Ma che no, ma sapete? Non è questo, non è questo. Madonna mia. E qual è questo effetto Qual è questo secondario, effetto ragazzi? secondario? Che stai, che stai dicendo, ne? Che è, ne? Ma che stai dicendo? Non ci capito niente, dai. Ma non so! Qual è questo effetto secondario? Uffai che ne so! A mio milord ha così mai detto che su tutte le persone ipertese che si pigliano che lì caramelle dopo mezz'ora e poi anche dopo un'ora. Io non lo campusando troppo un'ora, Gesù. Non è questo, non è questo, uffa! Senti, a mio milord ha così mai detto, e a così vi dico. Io con mamma me l'aveva dice, ma sono la coscienza a posto. Permettetela che fare poche spese. Vieni, sono Vieni, vieni, vieni. Questo passa noi. Salve! Chi ne muove sciolina mezza? Non è quello che passa di cattivo. Chi era un rubacuore? Chi faceva stare che da nessuno in quartiere? Non ci pensavo, va, Chi come pare pure la storia mi si incinta. Ehi, ma devi stare con solo stamattina. Ma che Ehi, se per le buone, vieni, personino che diventa vieni. Sta passando, non ti capisco. Porta, pensavo a noi, come Ma qua si capisce niente giù, sono dopo. Ehi, fermo, mi arriva, e mi ricevano, appena mi arriva, no? Mi ricevano. Saponara! Saponara! Roba vecchia! Ehi, guarda, ma che barboncino che tenete, che faccio la cucina di marito vostro! Io da oggi in poi acconcio solo le caiole. Per gli uccelli! E che passato chi sta? Con quello patatino, ma che sta morendo in mezzo a sto quartiere? Buongiorno, Felice. Uè, voglio, ma che è sta rosa? Ma che fai spagnolo stai facendo? Ma che Ma che è? Ma che è che sto Ma che sono sti mossi? Quale birbante? Ma perché mi guarda da così? Io vado così. Mi pare che non avete mai visto un uomo. Appunto, allora c'è la scritto. Ma che pulita a me! Pulita a me stamattina! Chi ci capisce a me? Non ci capito, ma che è sti mossi? Vuol dire che fra me e voi Ah. è nata una cosa bella. Non so come è successo. Ma cosa è successo? È stata una vampata all'improvviso. Non so neanche che è successo, sono felice. Ho sentito un rumore, uno strano rumore. Ciac, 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 ciac. Eh! Ma non sto coperto, Ma non cara. potete cercare tutte e due, sì. Facciamo uno, due, tre, il triangolo no! Non l'avevo continuo, mi amo! Potete cercare, vi desidero, vi bravo, vi voglio sì! Faccia la morsa con tutto pizza! Saponare, non va bene! Ma che te ne parlate? Un cannibale io, forse tutto pizza. Ma ti hai visto saponaria? Chi non faceva sta buona nessuna maglione in tuo quartiere, bella e buona, è stato rumore, zac, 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 zac. Che è successo? Che cosa è successo? Sapè, che pensa? Che, sa, che, sa... E la sta fa? Io, papà, bene. Accussì assai. È pure un bello. Salve, che sono sti mosse? Ma che l'è? Ma si scemo, mi salito, quartiere che ci conosce! Ma sì che io faccio ste caio, latte che te ne faccio. Quello patatella! Ma che mi vita mia qua? Ora basta, basta con questa ozietà. No, sai- Oggi poi voglio fare pescatore. Un pescatore? Sì, la donna del pescatore. Ma no, no, pesciolino chi l'ha, il suo pescatore! Scusa, ma guarda che Salve, donna in te! Venga, Salve, fa. donna in te, non mi sono soddisfatto! Donna in te, donna chi ne prima! Aspetta, fammi fare. Sì, Posso tutto assurato, ma già fa una doccia. E me li dai ma non bagno! Faccio la doccia e vengo. Ma che è? Ma che è? Salve, Ma che è? salve, ma che sono sti posti? Salve, donna in te! Ma fammi- ma che Salve, non ti conosco più! Salve, salve, non so niente, ma che credo tutti questi posti belli e Ma buoni? che è? Salve! Ma perché fai assieme? Non ci capisco. Ehi! Eh beh! Ma che ce l'adesso abbiamo femminile che Ci guarda un attimo qua! Eh beh! Uè, francamente da oggi tutto è rotto, capito? No? Niente! Uè, ma basta così! E ricordi che non sono gay io! Ah no? Sono Gaia! Eh, in modo da dire che te che fa. Comunque se mi vuoi, videochiamami. Sì, ti l'ho capito! Videochiamami. Salve! Chattami! E allora ti posso trovare? Salve! Chattonami! Ma non ti posso trovare? Facebook! Ah, non ti Prego, dopo là. Eh? Salve! Stasera vieni a trovare! Sto al Teatro Margherita! Com'è? Ehi! Che fai? La Sciandosa! Com'è? E cambio nome! E che nome ti è? Oh, come centri costinitti l'accucciò! Oh, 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 oh. Addio mia bella Napoli, mai più ti rivedrò! Oh, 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 perderai il tirabucciò! Rattuson! Vediamo! Uè! Ragazzi! La farsetta è finita.